Aedes en gura hale eggúa bicí dhemakor komzur accíl, ar foralekár mazé bicí niros accíl. Ek din eskúlor emtehánor mazé rézal hóraf goijjé dé tólla, ítar eskúlottún ekkán ceçí lekí aró hítar átot dil. E hoódde aró Aedes enoré, e ceçí yián tor maye fori faribóu dé, ar honíkka fori nofaribóu. Ceçí yiánoré cúza zai tor maaré this, héen hoil. Híyar baade Aedes ene ceçígán loi zai aró nizor maar átor mazé dil. Aedes enor maye ceçígánoré fori kúb haindil. Hañdi baade tarfore Aedes ene fusár gorédde maattún, "Ó maa, ceçír mazé ki leikké dé?" héen hoi aró fusár goijjíl. Maye hoódde fuaré, "Ceçír mazé leikké dé, onor fua bicí zehén wala, hétolla e eskúl yián onor fuar laikká no. Onor fuaré one nize góror mazé foraleka goráibar surot goró." Híyar baade hotágan fúni Aedes ene nizor maattún fonná fora cúru goijjíl. Aedes ene nizor maattún fonná fori duniyar mazé uggúa bodda injiniyar boni accíl. Injiniyar boni onor baade bicí bosór baade furan ceçí yián Aedes ene fail. Aedes ene faiyoré fori aró Aedes ene bicí haindil, kintu ceçír mazé leká accíl dé, onor fuar dhemakor komzur, onor fuar dhemakor komzur dé hétolla onor fuaré añára e eskúl yiánor mazé fonná forái nofaijjúm, héen hoi aró leikkíl. Aedes ene hotágan fúni hañdi baade Aedes ene nizor dhayarir mazé lekédde, aññí dhemakor komzur óileyo kintu añár maye añáre fura duniyar mazé bodda uggúa injiniyar banai ainné. Azoijja Rohingya maa bóinain, onoráre yián hoitó sailam dé, nizor maa nizolla bóli bodda uggúa ustad. Hé ustadoré añára azibon moron foijjonto izzot somman gorí zaiyum.